Shalom di kita manginang. Tapasonang marohata, tapu kama parminggota marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamudi amay, na mga roro hita siyan gumgoman ni haholomon, jara na po sa ton hita tu bagasan harajaw ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na so hatudosan ama nami na di banwagidjang. Di pabotohon hodo tu aka parroha na siyan purbay marhite-hite bitang. Naong tubu anakmu na sasaday. Sodangi maroha nami. Asa hutad dahami haporseon na si tongi marhite-hite ibana. Asa tarbahen dohot hami mamereng hamulyaon sugot. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tatangihon mapati ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo doho lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi maraku pahu bahenomu debatam. Dia do lapataan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong. Jala upos mida debatasian mida nasana adong. Ido sahatna. Atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Sai pargugui mahami. Maulahon na hobar tupatik mi. Amin. Tato poti madosata martangiang mahita. Ale debata amanami na marasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mana piga hali hami rotu jolom huhilala hami rikodo asini roham di saluhut halak perdosa. Alani ido ubain nau paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami tung najot jodoh hami manibil sian akadalan munabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatian ni akapar dosa. Alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagiduhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Jahoba,
Unak ko mabiar ayaw do siluluhok ko. Nung nga pola hujo guarmu aw napunaho. Hasa nga pon ma di debata na digijang. Amen. Atani debata turpu epistel di minggu sadarion tarsurat di pesalmen 40 mamuk kemesen ayat 5 sahat ayat 10 sada tajahama marsika sorin. Martua mabawa nama bahet Jehovah haposanna jalana so olo marbalik paihuton sigijang rohai akana paula-ula gabus. Dang lomoroham di pelean si potongon dohot si panganon dituraho pinggol huduasa dang dipangidoho pelean si tutungon dohot pardosaon. Dipangido rohaku do patupahon lomo ni roham ale de bataku jala di parsitongaan ni rohaku do patikmu. Dang huta bunihon hati gorammu di bagasan rohaku. Saya hupa buah-buah do hasit tongammu dohot hatuaumi. Dang huporso asini roham dohot habonarammi tuluhutan nabulun. Ido sahatna. Martua do akana tumangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Lalu
saha tidak ko maha porseot tay, songon na hinatidak ko nidong atta saha porseon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na soha tudusan, nato mo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siyanton di parbadia, adorang soha bubuan. Ido tuhata, nato maon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di haup nur silang, na tuat tuban nuaturu dung ditanom, na mula mangolu diari patoduhon, na manaik tu surgo, lau huddul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pemamula sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mula mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tapi gema tikting namar ragam di Huriata HKBP Cinta Damai minggu paduahon dung Epipainas 18 Januari 2026 dapar jolo guar ni minggu doho topik ni minggu guar ni minggu ta sadarion ima minggu paduahon dung Epipainas doho topik ni minggu naung gabe mamora dohita di bagasan ibana dina saluhukna napaduahon rapok huria di minggu sadarion patupaon ni huriatta do rapok huria HKBP Cinta Damai laho manotopon program doho anggaran tu tahun 2026 rapot tapatupa di gereja masuk pukul 10 teluip Yaka peserta rapo ima sude parhalado ruas utusan sian ganop sektor 5 halak badanauli huria pengurus ganop seksi BPH Kor pengurus panitia pembangunan napatuluhon na sorang na di hari Sabtu tanggal 3 Januari 2026 di bahasa-bahasa hotu hatta do 2 halak dak dana boru silid duat kembar di keluarga ni Amatta Iskandar Muda Tambunan SE Inatai Bidan Leni Syariatmi Sinaga Sarjana Kebidanan ruas sektor 12 hipasdo dak dana nasorangi suaksoni nang natorasna napapaton danggabe ruas ni huria mamukka minggu sadarion danggabe ruas ni huria tabe toman oktoriedi situmorang SP ruas yang sektor 5 alanunga mamukka persaripeon doho ruas ni Katolik jala di pasu-pasu di gereja Rom Katolik palimahon gotong royong mabuka gaba-gaba dari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 naron buka utama gaba-gaba ni gereja taon pinangi doma tu parhalado panitia Natal ianakkon remaja dohok na posobulung dohok ruas ni hurian naukap rohana asaria makkobasi gotong royong dimulai pukul 10 WIB. Paunopon pembubaran panitia Natal ama ina lansia HKBP Cinta Damai 2025 dari Senin Marsogot 10 Januari 2026 di Patupa panitia Natal ama ina lansia ni huriatta do pasaha laporan pertanggungjawaban LPJ
sekaligus pembubaran panitia Natal. Acara pembubaran di Patupa di konsistori pukul 10 siawib di Sosohon ma tu sudi panitia Natal asaro di acara pembubarani. Sumbangan bunga altar di minggu sedarioni masian keluarga W. Si Hombing M. Borulubis yang sektor 10 mau lihat ma di Pasah Huria tu keluarga na Pasahaton sumbangan bunga altar. Pawaluhon Parhalado ruas nomor sahih pemulihan. Amang Situa Johnson marusaha si Mangucong SE pemulihan di Jabu sian sektor sada nong ngamar minggu hidahame nasida. Napaduaon Lydia Borusi Hombing perawatan di rumah sakit Advent sian sektor Sia. Naparpudi selama ulang tahun. Sudah perhalado dohok ruas mati tuhatta mahamu di lehon gajang niumur jala tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulaun muna. Na perjolo na marulang tahuni helperia Borusi Batuara tubuh 10 Januari tahun 30 sia umur 27 tahun sian sektor opat. Na perpudi nomor 30 sia Rakel Anastasia Gultom tubuh 16 Januari 2025 1 tahun umurnya sian sektor sada. Sai diramoti tuhatta mahamu di lehon gajang niumur dohok di pasu-pasu mahamu diak kaulaun muna hatani tuhatta madok di pesalmen 62 ayat 8. Guru di debatado hatu auku dohok hamuliauku partano batuan ni hagogoku marhaposan tu debata mahamu ima sahakna mauliate salom. Tapasaha mapiliata hut may tamaride. Semua
damai ni debata na sumurong. Siyan saluhod na roha, ima mga ramaw ti dohot mga rajay. Ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Hurian itu hata ni debata dihita di bagasan minggu sadaryon. Di minggu paduahon dung Epipanias, ima na tersurat manang surat na perjulo na tinongos ni Apostel Paulus tuhuria Korin sada Korin sada ayat 4 sahatu ayat sia songonoma didok disih madok mauliate doau totong di debatakku sialahamu marningot asini rohani debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Jesus ay naung gabi mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai di sadok hata nang disude pangatusion ay naung dipahoddo dihamu panidangion nataringot tu Kristusi. Asa dada nahurangan hamu dinasa ragam ni basa-basa ni debata na may manama hamu dihapapatar ni Tuhatta Jesus Kristus. Pahoton ni ido hamuro di ujung gabi sohasurahan di ari ni Tuhatta Jesus Kristusi. Hapo saddo de bata naung maju hamu tu parsauran dohot anakna Jesus Kristus Tuhattai disido sahatna. Horas madihita sa luhut na. Dihita na ni kahulungan ni Tuhatta Jesus Kristus. Parjulo songon tabina tuhuriay, tuhuria kurinom. Bagas do di pasahat Apostel Paulus bahwa sana sidok mauliate dok kita tu debata. Mengapa kita berterima kasih bersyukur kepada Tuhan bahwa sama dok mauliate kita tu debata. Allah di basa-basahon asini rohana haluau tu tonga-tonga ni portibion. Dungi dangadong natar pangasaho colma molosian hadirion. Daktar pangasaho jolma molo sialan ya kaulau nadenggan manang siak perbuatan yang dia lakukan. Alai asini roha. Ido benedok sola gratia. Ope holan asini roha ido si pangasahonon di tonga-tonga ni ngoluta. Las ido nanya rahon na tu tonga-tonga ni huria na di korinon. Di hati hainga termasuk nahi beton hurion. Kota Korintus sudah termasuk kota yang sudah maju, ribur, akan napis targo dis, namora, orang-orang yang hebat, alai, adong disi ima kebobrokan moral, adong namasa di tonga-tonga ni luati. Hurang denggan diakka namar parahang. Tidak memiliki moral yang baik. Terlalu hidup dengan kenikmatan dunia. Hari buron na ditano ido say di paulului. Hisap-hisap ni daging. Ala sudia dong. Jadi bahini dilihod de mataro
tutonga-tonga ni ruas ni hurian adong di kurini. Basa-basa. Karunia. Alay gabi parbolatod di bahin nasida. Ida bolo sampai 2 hali di pasaiba na surat na tuhuria kurinon. Ay adong do hami do nahubibet. Hami buibir bahasa roin na. Daong kami do nahumiban. Kami bisa bernubuah. Kami yang hebat. Kami bisa melakukan mujizat, menyembuhkan orang sakit. Di bahini di benda satu nama dok kami bah pendukung ni Apolos do kami. Kami pendukung ni si Paulus, pendukung ni si Petrus do kami. Kami pendukung ni Kristus do inna nadiba. Di bahini do torjamodo do parjolo di dok ibana madok mauliate do auto tong tu de batakku siala kamu. Wingot do. Wingot do kamu usong ruas ni uria. Jalan naong nilehon na di kamu, ya, di bagasan Kristus Yesus. Ay naong gabi mamora do kamu di bagasan ibana di saluut nai, sebab kamu diperkaya di dalam Kristus melalui anugerah, si basa-basa, talenta, karunia yang Tuhan berikan bagi jemaat. Gabi mamora do kamu. Alay bena gabi pugus kan di Batak ayah pugus roi bena tu portibion jan namora yang memiliki segala yang ada alay roi bena patutoro dirina di bagasan aliaon gabi pugus ida bena do edetai namora tutu pugus damangin namora tutu pugos damangin. Jadi itu dia do tujuannya mamora tutu pugos damangin. Ibana na puna sude nang serenang sude ji ibana dungi diudukna didok dodisi dihamoraon na nilehon na tu kita keselamatan yang telah diberikan bagi kita, anugerah yang telah dianugerahkan bagi kita, karunia yang telah dikaruniakan bagi kita, asa buah do kita dibahim maita gabi anak kona Anakona doa, anakona doa, dibain Tuhan Yesus, anakona doa. Jadi di pamora kita, asa gabe anakona do kita, marparange makobar tu parange na tiniruhon ni debata. Asa bolo lari do siani tutu gabi mamulgaki do. Gabi mamulgaki permusuhan, hata kangon, halum lamon, kebobrokan moral do na terjadi kalau kita tidak hidup menghidupi keselamatan yang dari Tuhan. Asa bolo dang gabi anak kon na betutu siului hatana. Gabi songon nedok na dipilim anakondai nama kerakusan. Apa yang ada di depannya dihantam. Dan anakon nabe. Aturan na kan anakona doa. Alai mulumede butuh bagasa dosa kerakusan yang terjadi dalam hidup kita. Anakonda doa. Anakonda doa. Uluk na belga. Aledang dibait Tuhan Yesus, dibait simbolis gabi anakonda. Dibaheni do dihitalogan ni Tuhan ta Yesus Kristus disadok hatai nang disude pangatusion di pamora. Di patag do hita tikos makatahon hatata. Unang gabi pahata-hataw.
Unang gabi makatahatain asing. Tetapi kata dan perbuatan kita seturu dengan firman Tuhan. Ido tikina majalo pasu-pasu perbagason didok dodisi. Atong masih paunionia mamu masih asian saluhur riting ni roka muruk rimas panonggakio do pangicakion. Dau masih kamu. Inna. Digicang di saluhur na masih haholongam mahamu ay ido rahut-rahut ni nasunding. Asa dihata pabahenan di dalam kata dan perbuatanmu, lakukanlah semuanya itu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Di hata na pabahenanmu totong mamarite ite guar di Tuhan Yesus idong gulun jala ido na di bagasan na nidok na pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Hatata pabahenata totong marite ite guar di Tuhan Yesus. Asa dihita nolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus nung nga dipahot ya dihamu panidangion nataringot tu Kristusi tidak goya molo pe masak kahalumlamun molo pe masak kahaguturon di humaliak kita molo pe masak ka namanosak nguluon dang gabi bobonosan kita tidak menjadi terikut-ikut. Dang gabi songon na idok na eme na masa di gagaur sabay na masa imaniula. Molo gutur halhado tiba gutur dang songoni. Alay. Dinaong disirain naong dipilih debata hita gabi anak konna. Dipabakit do hita asamian di bagasan. Na marsikohot makaporsiyay. Menghidupi anugerah yang telah diberikan bagi kita. Dinaong nilehon na asini rohanay di hita. Ido si pangasahonota. Ido si hanguluhonota. Molo marasing-asing petajalo siya tuhatay sa luhut na asa saling melengkapi do asa tau do hita masipadinggana dito nga ni nguluon molo adong di jalo hita lubi ido sikat ni debatadi mamarar nguluta laho mangale nanilehon na di hita laho pamakyak kanadongi laho mian di bagasan holong ni roha. Di bahinido dihitalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus asada na hurangak kamu di nasaragam di basa-basa ni debata ay namora do nga di pamora hita nung nga dilehod di hita hamoraw ni marhiti-hiti galuaw ni nung nga dilehod di hita marhiti-hiti asini rohana anugerah karunia yang telah diberikan oleh Tuhan bagi kita molo adong di hita na malomar pakuling malomar hata bay pakke medot dinggan molo adong dihita na bisuk, adong kita na pistar, dungi na disiplin dito nga tungan dipakke may gabi tiruan dito nga tungan nguluon. Molo adong dihita ka pangkat jabatan, dipakke may laho pasangapon debata. Na di bagasan minggon tuluari na salpo. Adong do Portugal jatong dang ruas ni urietta jala dang ruas ni HKBP Pak Pendeta kami bisa berdoa dan didoakan jadi buya amang jam 3 lah jam 3 mah adong waktunya amang jam berapa waktu Pak Pendeta. Kalau saya satu hari ini bisa aja, tergantung waktu Bapak, jam berapa. Jam 5 lah. Sebelum jam 5, kupei mana dusuk. Jala, 1 jam pitu dang marnaro. Alirang mula kau. Di kantor dah, di konsistori. Dungi si Majahay tuwe ang nasujadi do oh ma pamang kibitudan lagi persiapan nengro nama 1/2 jam nai dama 2,5 jam dan akhirnya mereka datang terbuka gereja tengah 8 mah terbuka dungi masuk aku merasa kayak berinding bang
Sepertinya tugas yang akan diembankan kepadaku sangat berat ini, mah. Tolonglah, Mang, saya supaya dimampukan untuk menjalankan tugas ini. Jala tabayan ede datang yakon didok nasida. Saya merasa nyaman sekarang untuk melaksanakan tugas. Tenang hatiku, saya melihat salib. Sepertinya sekalipun berat tugas yang saya hadapi, Tuhan Yesus bersama-sama dengan aku. Jadi syukur. Kalian di gereja mana? Kami bukan gereja di sini, Pak, bukan di AKBP. Tapi kebetulan karena gereja ini dengan kantor ini, saya diarahkan ke sini. Mulia tema itu hatta jala dipakai di Batama na sida gabi ula-ulana di tonga-tonga ni namang ula sulonna jala di pasahat do si mauliate ni rohana tutonga-tonga ni huriyat tau di hitolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus boy do marhite-hite akau laut tai dipakai di batahi tanah kingani gabe sitidangi menyaksikan perbuatan Allah dalam hidup kita melalui pekerjaan kita di dia kita boy gabe sitidangi. Bukan harus di gereja, bukan harus berkhotbah, tetapi melalui perbuatan baik kita, kedisiplinan kita melakukan pekerjaan kita, aktivitas kita di tonga-tonga ni ulaon sebagai ina penakingani boy di gabe sitidangi bana di tonga-tonga ni keluarga di nahumaliang ibana radut di tonga-tonga ni habagasonna. Songon amay bahana bohani bana mga radoti gabi sitidangi do ibana maradopon keluargana. Sitidangi do hitan di nang pinili ni debata di dia pehita mga lakka mangulak kasiulota. Ido ben dok ngaung dipakot do di hamu. Panidang yun nataringot tu Kristusi. Jangan goyang sekalipun berat. Nang pegodangak ka na makaliangin ang mga rongom ngolum. Ido ben dok di Bukit Deta di 210 tuli. Nang dihaliangi si bolis pea naing agono namuse mangoluma Tuhaki sonang do di pasonang jadi di pasonang do rohata lau madalani tahun 2020 nomon di pasonang tuhatta do hita di nama mulus akatiki dong salpui jadi sonang mahita mangulas sulota pos rohata ido benna di do disi ya dan aku rangak kamu di nasaragam di basa-basa ni debata kamu tidak berkekurangan ya namai mana mahamu. Sebenarnya kita hanya menunggu di hapapatar epipani di hapapatar nitu hatta Yesus Kristusi nunga di papatar ibana diri natu kita lahu pasonakon nguluta di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta jala kanamasan nata adupi didok disi di topik minggu tai naung gabi mamo rado kita di bagasan ibana dinasa luhutna dang tu parabolatak kita di boan dak tu parsalisian ala itu hasadaudo ditugu-tugu huriana songonido nang di tonga-tonga ni ngoluta
kita disuruh dijum jala di paborhat lau mabuan hai baruan marhite-hite di roha na holong jada di roha na talup pasadahon dang mabain dia kaparposa dang namabain tu akapargutuan alai tu hasadaon asalam tang matoras tugu idong ulu ni halak nga porsiay mulope dia dupiak kanamasa di tonga-tonga ni ngulu naon pahoton ni idoro di ujung gabe so hasurahan di ari ni Tuhatta Yesus Kristus nung nga di papatar dirina tu tonga-tonga ni portibion di bahini sayunang hasurahan sa de aroro ni Tuhatta Yesus Kristus si jala sotong tadi kita ido benna di jamot todo huriay asa songon na didok na datong nang di tahun na salpu las ido orientasi tahun 2025 gabi baru mahamu unak sarobang do purpetibion lam tudinggan nama parroamu dungi di arahum mamuse di bagasan tahun 2020 nomon di orientasi pelayanan di 5 Musa ono mayat opat tangiok kamu mali Israel jahuba de batatta jahuba sasada sado ikok kaholongammu jahuba de batam sian nasa gugum ate-atem do nasa ngulum kanido ne do na desi jala ajar honommu may poda honommu may tu akenakommu tu tonga-tonga ni bagasmu sari hari tiki hudul-hudul lo makata-hatai ko mardalani manang tudia penang hehe modom nang modop po hata-hatai may taringoti may unang ma akka hari buron na di tanoon say mojak di sina sida alai di wenedok di son pahoton ni idoro di ujung gabi so kasurakan nang gabi tu akka hailaon hita ditugu alai hailaw tai nung gabi hita ditugu siyan hailaw ta ido nang may labi hita ala nung nga di palua hita siyan hodosotta jala di pasaiban ano ini jaminan haposado debatahin na jadi Allah itu adalah Allah yang dapat dipercaya buasa itu ibana sungoni alami manggulu na ditanoon buiro dang akadongan buiro sonari pos roha alisugot dang pos beroha di bana ima jolma meoleol do jolma na ditanoon songon arongi di ido di babolo ipinggir sungai bana babolo ro aik tabba aik bay buti-buti may bana tong iba reki ro lugo biya marupani ido jadi songriyo se patang ulun tanon alai ho lajis tunaw ibana do ya ibana do disi hapo saddo de bata nang majuhamu tu parsauran dohot anak na Jesus Kristus tu si mahamu unang makahamalon ni portibionin na unang sian akahamoraon na di portibion jangan lang kesuksesan dunia ini unang tusihamu marpangusad dianin na asa unang sarobak kamu na huria korini unang sarupa parangemu na doh akaparangin na dihuta korinon na soporsia di Tuhan Yesus Kristus adong mahatad dia muna adalah kelebihan muna ang makeunggulan muna dia kadang pinaluah muna dinaong di pamora hamu marhite-hite haluaon dohok basa-basa ni debata di tonga-tonga ni mun say pasiak ma Tuhan Yesus di bagasan ulum ido so tung sangat tikyak katiki salpak katiki persa naong nilehon ni debata so tung marabolong asongoni katiki bunang kola ni deta na madok ay gudang ari-ari ko na hubay na bolong alay buwaro na nga bolong ari-ari nakingani pasiak ma Tuhan Yesus di bagasan sotung sangat salputiki para siani waktu yang telah diberikan bagi kita dalam hidup kita jangan sempat berlalu marabolongas songoni partikiani ay buru ta ilala ayaw be naking dukudul disan kubikiri kubereng rupani beh sehira na tersededo biau dison icinta damio alai onno ma tahun kempa tau dison opak tahun no mau dison kan dang nama dokon rupane ido
Tang ako kamu masa to pidda na madang madok sungoni pangatur ripusak do yang goy do berpidda ni. Ido. Alai mula dong bermasalah babu itu hato ipapidda. Lao demo nakarua sate mergati sorin. Jadi pimpinan pusat pe emerku do se mau suruh parcita dame on inna. Papidda me si butar-butari ya nih. Inna rupani. Ai unang gabi ruddu anno citta dame inna. Kam. Jadi dangin yang dohono. Songoni mahatok natiki marsal puan. Songoni mapartikiani mamolus hatop. Ayo lo ora mang nahudul hamu namanginang. Rima aja na poso budul hamu songoni salak muna. Kok cepat kali malam ya inna rupani. Hatok neborngin apa nak kik dope kan. Ido. Jadi apalagi ido pe serapan. Dung dabok jam 2 atau manang jam 1. Ayo kita makan inna. Baru kita makan inna rupani. Ido. Dang tahilala waktu mar salpuas sungoni. Ido. Na terseda songon na segar do pe binereng dongan. Ape sonari nga mulai melos. Contoh na kan. Ang songoni ato. Na tuaris. Na 10 tahun na liwat so ina mabaga ni ito anin. Alay sonari dako to mang nonggo rosahi di sina. Ido. Ay mardala pe hubereng nga mulai marsijulu-juluy pa nain na. Ido. Ape bolo mardalan ko marsijulu-juluy do pa ate. Ido kan? Ay molorak mangakat. Songon nedo ni dong ata Tionghoa doi pampir do ya te dipilimna. Jadi lah patanna adong do dihita pangarimangon mamereng di pardalanan ningo lutai. Molo tahilala do songoni hape bah hato nai. Ido. Ay de benna hiaro binege sadaina na matua madokon ay piga geleng muina. Tu na tinadana. Tulu, pigil leng mo, obat, pigil leng mo 2. Hatok na ibelgate, amahata So nga pargudang niya si muddo hape jol mo ninna. Iro kan. Hatok na hape belgain na. Iro. So ni hilala tutu. So ngoni ba malaw 21 tahun na mabadita. So ni hilala. Iro. 15 tahun na ipasiyun na madang terasa. Kan. Iro. Jadi baboy do kan. Bahita pe hudul ilabung tay ani dong atan nilabung tay tabereng nga maragatti si pata kan nido dakko labuhina na maragatti jol mana pe nga maragatti ngawong lao di ba ido masutto so tung diluluy kamu so tung gabi tangis samu ene dia do sorobe ho hudulam mo daong be makudulin na ido ay bangku gareja dangi kaplingon dangi kaplingi alai basungoni mah lapatan na waktu songonima mamulus. Songon opun na mamulusin na diadday. Di bahenido, bolo tamuto do songoni muado kita makilalahon bahwa waktu itu jangan terbuang begitu saja. Unang marabolongan partikiani. Jangan marisuanga sini rohana ni lehon na dihita. Nagadup sugod di lehon hangoluani. Tuhan memberikan napas kehidupan bagi kita. Hidup kita disegarkan setiap hari. Alay sotong gabi marabolongan. Atto nga hado, isilah hidupmu. Gohi mangolu marhite-hitehatan ni debata. Isilah hidupmu dengan Tuhan Yesus Kristus. Pasiak may bana di bagasarwa. 352 dia detai. Jadi sabu itong ingotommu. Ciri khas ni badita butar-butar resi tiak jamita sekonarong edde. Ate. Alam memang ngulu ni halak batak nang damai lua halak batak sian nama redde. Jala di edde ne do nang panggul miton ni ngulu na berek kamu mah sude. Boy do dia dehok kalak batak. Ido. Tikidak dana pehami so binoto manang nahadiay so hiay belajar so pelajar cara menciptakan lagu. Dan ngadok ka di persejarah ni. Alay bodo tercipta edde. Sambil marmahan ala logo ari. Maredero dak dana disi. Eso niluluan ni isa pencipta ni. Nido. Roho dan lamito mahiyang bodar di baik ko hari logo ina. Nido. Bolo pala sudah dak dana mangedeho ni. Nido. Itu Roma udah borngin nai. Amang jago niak kadak dana hopang maju dan inna. Nido. Lamito inna. Baik ko kamu mah. Jadi adok kiado tong
tiki dana kami ay suang jajan. Jadi adong per tiga bubur kacang hijau mersepeda don. Itu. Jadi di bagasan adong hera botol-botol kue di sini besatan nak. Kalau tinggal semprot dotong ni gedo buburon semproton satan non sehera susu do kan ape satan dotong. Itu. Ngapalah hebet ini babola mangalang bubur kacang hijau hatui. Alela sok kepeng itu bubur sena amat todotong. Bubur butar-butar musedo yalap kan. Bubur aleda bala hinda dua mamabot emang na bubur butar-butar ido mga lopa bubur rodang binoto kalau majual amat taon. Ido. Bubur inamatong. Hala sodok kepeng rupani lewat parbuburon. Olo maiba martabuni aleni edehom ma amat tabarbuburon. Ido. So binoto manang nahdi suban na dong. Omed dehok kamu dah boleh perbubur baru ciptahon do dang na. Kibitulah satta bida. Dia gua perbuburon amat tahun Pak Marlon. Ido. Jadi itu roh hamyak dana ketong. Ko pelet kola gadong bubur nih Bapak Marlon inna. Boy dapat kan? Jadi olo di paso kareta sepeda non. Usah mabuk kada dana hina buburan. Ido kok kamu koplet masuk naga plet kan ido. Dia boleh dana tong boleh hutakan. Gadong nga diparut dikeringkan dia ada gari diri sih diparut. Kan ido baik gabe gaplet. Dia boleh hai mad dohina julu kopeletin nak. Ndo. Aido halak batak madok cabe sabi madok kacang hasang inna. Ido rupane. Jadi ciri khas tadi. Apalagi bolo kita persiborong-borong ate. Gudang dohana. Ido iben namango busyo tokang ido. Nabohu inna do. Dang naboru nabohu do. Ido. Ima kaciri kasta hamoraut dia mang dang dapeng hinani suatu girip pamu hamoraut tadi. Ido. Jadi mula dong ang pek kalugat-lugat ta songon na ima hamoraut ta. Jadi terodo amang buruon. Hamudat danahi. Dang kopelek bubur hudang. Kacang hijau don. Dok puluh tina. Tisogo nang ido kamu besonin na. Apa gabi hatagia may ba sele buburon basta senede homon nakingani. Artina apa yang dilihat anak kingani na masa ditong-tongan ngoluna boy do dehon. Ido benna nang dinamang adopi parsorio pehala batak dido dorupani dang betar tangison inna kan tumagonan. Ido tumagom ma ditortorhon. Aido benna molo masa pe pangadungon boy ditortorhon. Amang sibijaon amang silat capon inna. Hape ngay mana bebelu? Bunga no mada amang di pana di kemudian udah amang ninda. Ito Roma pe nama bege holi tumbay to si bagur nama tua itu gabin nama tokan. Ido ben na gabi adong lagu opera. Artinya peluapan nakingani dirasa dipakilalaan bisa dinyanyikan. Gabe nang dipakina di napojo di pikiran na boy do nang gabe lubang marhite na dia dehon. Songonino nang ditonga-tonga ni ngolu tahun bagaimana kita memuji-muji Allah. Dengan memuji-muji Allah apa ya persoalan dalam hidup kita? Tuhan nakingani palubakon pakilalata. Pasiak ma Tuhan Yesus di bagasaron. Sotung sanga salpa katiki. 362. Kita coba jauh bukit detai. 362. Saya pasiat Tuhan Yesus. Jadi nuai ngamanginang ngamulai gudak kita tong dang mabuah bukit deta gitu. Alai molo kurang jaringan boy dorang dapat titai kan gitu. Jalan nuai nga dicoba gereja tengah dibayar di julu bahurang kertas acaron ngatong dibayar di si holat di makli putunai nama busi itor tarida dono di si sudah titingon gitu. Do acara minggu penga benotan nama si aka tinting. Asa demi penghematak kita tuh ketika kita mangihut amanginang 362 ya
Saya pasiat Tuhan Yesus. Saya pasiat Tuhan Yesus, Tu bagasan rohani. Saya mai Yesus, bege panutuk nai. Saya pasiat Tuhan Yesus, jakon itu rohami, nungatiki parasia, sotung jolo salpui. Jadi sotung jolo salpui bicatiki parasian pasiak ma. Biarlah Tuhan Yesus yang menguasai hidupmu. Hatanaima saya totong mian di bagasan nguluta. Asa unang marisuang haroronai tutonga-tongani portibion. Unang marisuang tu hatta Yesus Kristus dipakok popon nai ditonga-tongani nguluta. Di bahini do hari buron na ditano molo peringgas di jakos salilingon kenikmatan dunia, diaka pergaulan bebas, diaka na marpungu-pungu so na terarah ya. Alay nga bolak kapar penguan na terarah do tu parsaura do atani debata, itu adalah hal yang membangun. Di bahini hari buron na ditano ringgas di jakok koin na marisuang Tuhan Yesus dang dia garis soko, kamu tidak peduli dengan itu. Alai dang ibe nguluta nga diubahita, nga bertransformasi behita. Jala disukuddo di ayat tulu sadia leleng nari inna lasso putus rohami unang toison, unang tois ay di do alak batak patud do hanguluan tuis hamagoan. Asa unang tu hamagoak kita unang tuis alay patumma marparange. Jala unang tuison sotung salpu tiki parasiani dungi diulahima. Atong oddong uluta songon nanidok na alahaposan do debata naung macuhita tu parsaora do anak na Tuhan Yesus Kristus talehom ma nguluta. Percayalah, sandarkan hidupmu kepada Tuhan. Ay salpu do saluhutna alayat dorak so salpu jala hatop do laho salpu didok adorak soi lehon mangulum ido die deta Tulurasia 22 ayat 4 tedehom ma ayat 4 lehon ngulumi tu Yesus. Lehon ngolumi tu Yesus, ay hatop do salpui, say pasiat ma Tuhanmu, tu roham na lojai. Semangat. Say pasiat Tuhan Yesus, jakon itu rohami, nungatiki parasia, sotung jolo salpui. Martang yang bahita tutu ali Tuhan tiki parasian naneng lehon mudihami sotung
jolo salpu. Jala dau masiak kami mabahin marisuang akapartikian na nilehom. Hupake kami mele Tuhan. Mian di bagasan hatam. Jala dau radi menula akahariburon na di tanoon. Alay bui mahami gabi mabuan hatiuron sitidangi dina humaliah kami. Dadahami disodangi alay. Hami bui manodangi. Songokonong manodangi ngulu nami. Tuhan debata mau lihat madi hodi naung di papatar hodi rimmer hiti Jesus Kristus gabi haluaun nami asadada bedi hamu hahulumok kami dang bepugos di pamorahodo hami marhite pakoko gabi anak kom mudo hami di baheko ali Tuhan mau lihat madi ho Tuhan debata pasu-pasu mahuriamon terlumo bineng patupahon rapat huria di bagasan arisadarion. Asa denggam ma dinamangarang-rangi taringot tu program doho anggaran. Naik si patupahon nabi di tahun 2020 nomon. Mau lihat tema di hual Tuhan debatan na di basa-basa hoko. Danak siliduan. Di tonga-tonga ni keluarga ni ruas ni huriam. Dia manami skandar muda tabunan ina nami inang lini Suryatmi buru sinaga ali Tuhan debata tabay ma las niroha hahipason ibur magudang matuhan dan lagi suaksong ni matuhan akenak ko na meti ibur magudang mesigadjang umur 11 niroha di tonga-tonga ni keluarga salu ruas di uriam marbisuk marpatas niroha maka na marsikola marhatauon jala sukses akada sinita sita nirohana Tuhan debata patuduhon mo madalan ni ngulu ulaw na dinggan parkarejuan di akaruas ni huriam nang kanakon ni huriam di na mangalului kaparkarejuan suaksong ni mali Tuhan di na mangalului si rokap ni todi na lehonom mo matuhan dongan na mangulu si rokap ni todi nasa hapor siyaw jalalabuy bahin akup na ali Tuhan debata asimaroham lehon hagabion di akka keluarga ni ruas ni huriam dinamakirim di pasu-pasu para nakon. Lehon Tuhan perbini bortian marhiti seorang tidak dana bawa manang buru di tonga-tonga ni keluarga na. Asi marohamali Tuhan debata. Ho manama persalayak kana toras marmudu-muduon manugunuga kana konna. Asa marparangin adenggan marhabiaram midaho. Pasu-pasu maganuk keluarga ni ruas ni huriam. Asi marohamali Tuhan debata. Pasu-pasu matuhan. Dia kena dulan tangan ni ruas ni huriam di tonga-tonga ni bagas dia kaulon na meragami partiga-tiga pengajari di kantor aparatur sipil negara pengusaha wira swasta nang dayak kada di perdalana pemangulak kasulon na lehonom mutuhan pangamoan sinamot pangkat jabatan na dengan do akatiur ni pacariam Tuhan debatasi maroham na di bagasa persahiton nang dia kena pemulihan pelehonom muma hahipason gugo di nasida pehot tangam muna badiyay piu makasahi galeni pamatak siyan nasida mau liate madipasa rohanami di hahipason na lehom mo dinaposom di amanami amang sitwa Johnson si mangusong suaksoni nang di inanami nang lidia boru si hombing suaksong ni malituhan de bata dinapya di puduman na siyala persahiton totong papos rohana papirtod dina hodo Tuhan na mga leon hamalumon hodo Tuhan na mangurupi dia kana pature-ture na marsahit di tonga-tonga ni bagas nang dia kana mangula di ulaw nasing tugu-tugu makana matua di hatuan na iring-iring totong lakana sida tugu ha porsyon na tiur pernidan na unang luas na sida madeli di hatuan na alaya jari mana sida manatap di surgo sa bulo ni todi ho matuhan na mga puli dia kana marukil na mga rupi si taonon na bergumul di tonga-tonga ni nguluna papirtod dinasida jala pos rohana hodo pangurupi di tonga-tonga ni nguluna mau liate madipasa rohanami tu hoale Tuhan debata dia karuas ni huriam dinapasahat si malate ni rohana do akapanupahyon na tu tonga-tonga ni huriamon marhiti akapalian hamol liateon nang dia kasalut ucapan syukur na pinasahat na tabbay makalas ni roha pasu-pasu na manotongi dinasida le Tuhan debata pasu-pasu matuhan huriam di sadok portibion marsangak marmulia maguar mo marhiti-hiti pakubasyon niya kaparladom daw matuhan siya nakapangilan ni si bulisi
namang negay namang guturi dia kaparsaurat dito katongan ni kuria. Ali Tuhan di bata. Pasu-pasu mana bangso namyon negara namyon. Tarlumobi pemimpin ni bangson di namang luo bangson mabuat tu akka. Haudiot Tuhan majuan kemakmuran keadilan asat jupang Tuhan hademakon. Jala dauna sahaguturo dia tonga-tonga ni bangso namyon. Mauliate madihuali Tuhan de bata. Dilas ni roha pertaban ni umur dia karuas ni huriam na berulang tahun di nasa mingguan. Mamuka tanggal 12 Januari di bagasan minggu sadarion. Imali Tuhan de bata gudang ni 30 sia halak. Mamuka may Tuhan siyan ina nami inang helperia boru si Batwara. Na marumur 87 tahun. Suang songonia li Tuhan de bata nang dianakon ni huriam si Raquel Anastasia Gultom na marumur 1 tahun. Asi baroha mali Tuhan de bata. Tabayak kalas ni roha, gadyang ni umur. Suak songoni pangiring-iring omutong-atongan ni nguluna sida. Tarlumo bimali Tuhan namarlas ni roha na berulang tahun di bagasan sadarion apalatongon di bagasan minggon. Ima di inanami inang marintan kartini borusiahan marumur 75 tahun. Suang songoni ali Tuhan de bata nang di inanami inang meldawati hot nida boru aritonang marumur 30 tahun. Suak songoni mali Tuhan de bata nang di inanami nang cinni dawati boru tabun marumur 30 tahun. Nang di amanami Rizal Januari Gultom marumur 30 tahun. Nang di anakon ni huriam si Albert Timothy Hutagalung marumur 12 tahun. Nang di si Ardiel Sergio Sibarani marumur 20 tahun. Tuhan de bata tabay malas ni roha ajari na sida mamilangi dia ka ari-ari ni ngului. Tuhan de bata rasi mahami siya nakadusa pangalosyon nami mardong at toko mahami manguda sulon nami di bagasan mingguon. Mauliate madiho urasi hami siya dusa pangalosyon nami pinuji maguarmo. Amen. Tapuji Tuhan tamarhitid dita nomor 700. Ono mesa da do udut nalas tapasa mapiliata. Dipasu-pasui di lehong Tuhati kalau biar sia-sibi mari teh hadapi jalma pujian Yesus baluai oh ya tu surgoi marni dahasana
siyoki sangat diko arti jaloma puji ake Yesus balu ae boya bo ngotu surgoi murni dahasana poni tatangnya koma peliata ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silin leon na denggan dohot nasau libasa na mauliutus hupasa tami masyan lo mitu hami pelian nami tuho sai jalo may gabiwap na hutus di jolom pasu may jala ramong tiaso parasya kami pelianon pati bulan rajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite to dim asalam hutad dahami gudang silelom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Ali ama nami na di banua gijang, say pinorbadi amaguarmu, say ro maharajonmu, say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, balu amahami sian pangagong. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sondako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Horas madihita salu na